Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. APHLC Asongatum, Barilong, Polling Station Kepalo, Long Chopping Lengarong Mass Training Program, Kipamanpon. Lakha, Crazy, Langper Constituency Kepalo, Barilong Polling Station, Long Chopping Lengarong APHLC Mass Training Program Come, 6 Schedule Awareness Program Asai, Kiddingpon. Pai Kunini Pai Crazy Arni, Long Chopping Leng Havar along APHLC Mass Training Program Come, 6 Schedule Awareness Program, Kipaman along. Aluhi, Sarpo Mana Pingpen, Kachetong Dun Laki, GSAPHLC, CC, Dhoniram Timo, Organizing Secretary, Kursing Timo, Wothat Langsu LAC, Maipu, Vikram Hanse, Harakat LAC, Maipu Suren Kramsa, Rita APHLC, Central Committee, Women Wing, Secretary, Rita Kramsa P. Lapen, APHLC Asongalong, Clem Dam Rapet Ketekedingatum, Chetong Dunsi, Mayardi, Chipidun. Labangso APHLC Master Long Chopping BJP Party Pen TOC APHLC Songo Tumalong Chipok Dun Pusi Nang Than Nang Pachinidun. Also say atum dana chito no that long chopping lenga PS pen barelong PS pen PS si pensi lana chito no asona taxi that lang hera long sitane ke dam tangana bangi BJP tang rak tema sita nona bangi rara tum pini pen an bangi there repin pen APHLC no mangbom no lapen ke nili that lang hera long BJP leader no man ka chuni rang tum bang hello alang ni tum la rara phan ke ther ke haba bang inton melu nili pui bang ke lapen especially that lang her IMC lo ake ha electe sang ho alang ni ke nili tom porhira pela posin ni lang ni phan through jirpo hoi mate friendly hoi ban salang phan ka chuni rang tum bang hello rada phan ke ther ke ha bang ton melo la pengalang ni lam kan ni thap enu chirot pongi ka ya ta pu bang kala bang ton melo la ke alang ni klema he bolte ninje nang ni pui bang ke la ke lampar kan ni lo la ke ako lampar kan ni ke meme kan la salang ni ningoi nang ne ni pu po seta alang ni la hai kan ni thap bang ton melo la pen ke da rata tum phan alang ni la hai APHLC padun de phan ke ther ke hap ka doi bang ton melo ni pui bang la hello Oil kipon bomba truck silveto to work kekang den chiphare phit. Comment tuar ni to monita tum kaching koi poni thangta chiputek the. Lason si phai kunini phai crazy arni Rajasthan pen kiwang a truck RJ 11 GC 1724 oil kiwan bomba truck Bukolia police station ke paro silveta to work kekalong ko pai kelang no jok chiphare phitlo. Gari katur warabang pen ke pachini puna tengki bangso hormu imphalansi ponjipu bonta bang bomona hut tower ke kalong aprang gari so phan kerayamat khangon edaramat che phare pon phitlo nonamat Bukolia police station atum pensi bangso ka chingko ya traga phan che pariding ponlo Lang Honjar Patu Aklam along BJP, Aracharia Songpen Unity Victory and Prosperity Rally Amai Kidding Pon along Radaphan Kedam Kibangapan Katora Hangjo and Pin. Nijang Karbi Anglong Lakhakatom Chin Thong constituency Lang Honjar Patu Aklam along BJP Racharia Songpen Unity Victory and Prosperity Rally Amai Kibi Pon along. Radaphan Kicho Kichona Warsai Kipi Pedet Pen Chenglok, Radatuma Pan Kedam Kibangapan, Awarsai Katora Penajok, Ajo Por Hydroxia Poranta Hemchedam Long Ledet Pen Radatum Kehangjo. Radatum Pen Lam Thepachinia Tenki, Pini, Langi Joy Kalisi, Anaro Anisananta, Cholong Wangwi. Radatum Halloween Pen, Kevangatum Sitami, Nona Jo Por Hydroxia Poranta, Kang Chirkelang It Pen, Jehangjo and Pinlo. Kedam chia phan motora jang thua nam anta ki pipere ga jok rada tum khum trok kep ahem konglong so se sang nang pronglo Kang tirlo ni tum ke gi thipo mura ba perthina paching oi toy lo ma ho ni tum pha onte nile tuma phan ki hedi ko piloi puji ke hada ok an khowai ji pulobo gari rijap ta ko an mata ni tum si piji pulobo ante ko pi polo nile tum non ok an ta cholong le kang chir kalang ik nile tuma somar don don nile tum no an hem chilele lang ko pi ron lon te lake
pada pen nili tum ke anculong le kibang ki prap mane nili tum sa jun cho hem pen sa nang jun chot sakireng nang jun chot pen si nili tum e kibang an ke ok anculong le anta non ke aporta do ulo an pare nili tum hana dung nang kang hoilo ko PMDC lo malaki ko pia por lo mapa aron lo laki APHL sia song ato mass training la pen 6 schedule chithan chimo mamai kangni pon lakhain kar phon nile constituency ke paro mera bheti pathu aklamalong phai kunini phai khri siar ni APHL sia song ato mass training la pen 6 schedule awareness ajai me kedeng pon maipu hundor sing tokbi pensi mai chari pon mai long aluhia man pen jai kathar IAS retire CC amaipu Rajesh Tiso PPCC Samson Teron Law Secretary CC, Bapuram Teron, Sarapathar CC Maipu, Anthony Bongrung, Diopani CC, Dipendra Rongpi, Organizing Secretary CC, Lapen Pinangani PHLC Klembang Atum Chitongdu. Mass training ajay mekalong BJP pen, Don Pli Kebrahini, NDF pen, Don Inquiry C, Congress pen, Don Sirkep, Kadukabi, Don Troxy Kebra Ketom, Don Atum Metang Asong pen COC, APHL CS Songolong, Chipog Dun Rentilo. BJP Klembarim Timothy Teron, ex-VDC Chairman, Nilif Development Block, Alang Lisitami, BJP Asong ke claim kidam, Ninkang Samdun Dea Joksi, APHL CS Songolong Chipog Dun Lopasi, Lam Thechipekla. Mayalong Samson Teron, Radaphan, Aron Mati, Lo Alama Pothak, Than Pondok, Lapen, Bongo Sina, 6 Schedule, Unparta Article 244A Pothak, Jai Kathar IAS Retire, CCMI Pupen, Clardak, Jumis Senalam, Radaphan, Than Pond. Nilipen Philip Tiso, Karbi Anglong News. Ni litung ni pudun kangtung ke lah hello alang litung la kam ke claim bom tu aja ke ningkan crypto ningkan proxy la pan si kam ke claim tang lo arona tengke arona ten ningkan crypto ningkan proxy di arona tengke ningkan krihini apilo te departmental action ta enlong le arona teng service rule do lake ningkan krihini apike akai no ko pini chok chedet pusita lake departmental action and longly is lalo ison la pen show cause notice ki PG pulote hala appointing authority apansi show cause notice ki ko matsi ka appoint lo mahala apansi show cause notice pinagi show cause notice pidol nangi pulotante non ke appointing authority pulotante council ke forest department ke komalo ne EM lo ne CM lo ne along sidu hala bang so CM lo ne EM lo ne sido non show cause notice pi pulote halabang suhut ko madma CM ko madma EM hala phansi forest department in charge hala phansi show cause notice pinangji lake la non kame klembo matum hange pinang lelo alang litum hange bang kam pilo lo join dun lo lake la alang litum hange alang litum leke chokche ka lider lo gente lake hala kai point atum si ke chokche lo ke ante jong si chokche pulo tangte akon ne liga matha tenge ke point da point da la ta non ke chokche pu un elo lake pu an bang ke claim tanga phi la pen Karbi atum si ada ke ong inglong so tum si ke ong lande non si ko so cos notice ki PG tang ho pulo te la ke chokche lo ange aja tum putulo CM ta pu si pu porikha pi en pos eta pe pass to edg pu si pu pe pass to edg bole da porikha da en kam velu lagi Venture school than ba tum bang bai no long le ta chikloyon thomyon pidolo plus panso bo thang tum dormaha ke long le lage forest department chot kali lage education department tum ta long le la pe akraprek department tum ta dormaha long le athemal da dormaha ke PG paisa ke alang litum chodet loke la CMEM tum si MLA minister tum si cholap lo chief minister tum si cholap lo lage la si non dormaha PG puta paisa vedet lo lage pini nang tum along APHLC along nang chipa ogdun bang ko ando lo pen ko PPA party pen sin chipa ogdun la pini dak nang join dun ke hala aprang independent along ke claim dun na tum la pen BJP ong nei lo pini na join dun pen congress atu pini na join dun
na pen VDC chairman lag alang li ke BJP lo alang li amata dang nang join un lo kado ve 73 troxy kepra ke thom a family tu nang join dun dela anut po bang li anut abang ali a family bang si a hem tu no bang si troxy kepra ke thom nilitum APHLC long pini nang join dun dela dak merah beti